Uei, SRB. Das ist quasi il set da Fight for Flags. Wir haben ein temp straminabel. Und perché voi savete, per poter combattere contro quelle regioni, poter fare un po' di spitto. That's our ball, yo! Bro! That's our ball, man! Ah, what the fuck is going on? Rumantsch haben uns richtig gefickt. Alle Kamerateams so, der Ramin und Eva sich am Anschreien. Nein, nein, nein. Sag jetzt die Wahrheit. Lügst du jetzt oder machst du vor der Kamera? Es ist Krieg gewesen. Bavegna tar Fight for Flags, la show cun Ot Entertainment. Ils teams dovran tut ils meds pussebels, senza risguard sen nign. Las davosas uras ha il Tessin golden ils Rumantschs e tuttegna stat enzatgi a cor ad Eva. Also il team spirit es amo adüna fich ferm. Es presta nu pudain ir inavant uschea e tuottüna nu invlüder chi dess eir far amo ün pa plaschair to quista roba e nö be no stan gudogner. Mengia murdia, ma negia Eva. Ma sas tge, forsa gida in gi da nicr ün po pi lung. Nus giugain al giug, sch'jeu poss tei, sche. Na. Chef ist du, Joris? Esser mia pro quell'altro. E dumandess sche ti poss provar ora co che quei funziona. Els Rumantschs sun qua per gudagnare good times. Also questo è il nostro motto. Jo, sche allora spera ti geia bagn anavant cun Good Times e Victoria era la Romandie. Bonjour à tous, comment ça va? Quella è Sascha, host da Tataki, il program da giuventetgna dils Romans. J'ai rêvé de ce moment toute ma vie. Bienvenue en Suisse romande. Sur les deux dernières épreuves, je vois que vous êtes pas mal amusés. Il y a eu des petites balades. Per la capitala dils gis olimpics a Lausanne vegni sportiv. En quella challenge datti treis minigis e cler en las disciplinas olimpicas. Version un petit peu street. Curling. Simplamain alla Fight for Flag Style. Ich meine, das macht man ja schon, wenn man besoffen vom Ausgang heimkommt und irgendwo steht so ein Wägeli, dann setzt man rein. Wir haben die Taktik, nur die Kleinste geht einfach rein und das bin halt ich. Eh, naturalmente non ha mai una grande prestazione, altro come si sono setzer Lasci scheisse. Prova de mover, Charin mover. Premier, on voulait mettre Géo. Géo, il était trop lourd. Du coup, bah, j'ai décidé de rentrer dans le chariot. Tuts en veda stibgir tgenegna è la meglra strategia. Bun, bunamain tuts. Buongiorno. Ciao, sono Giulia Negro, ho 22 anni e a Fight for Flags rappresenterò il Ticino. Spero che vinca il migliore e grazie. E i migliori saremo noi. Las reglas èn simplas. Scu ti curling. Chi ti vegn il pi damanevel al center gudogna. Ils victors da nossa rangaziun da las davosas challenges e precis quels ch'han survegnì regalò la mesadad da lur puncts, ils sezs en tschel. C'est parti. Oh fuck. Non, non, c'est bien, c'est bien, bravo. Wow, betg schlet! Damai peisa en gin ed en detg stompa. Tangi questa eda per la victoria cun agens puncts? Auf die zwei, wir haben Kurs auf die zweite Säule, oder was? Im R durch auf die zweite Säule. Also eingeklemmt in so einem Einkaufswägeli zu sein, bedeutet auch ein bisschen müssen vertrauen dieser Person, die es schiebt. Vegn il team svizzer tudestg da defender lur secund plaz? Oh nein, ist viel zu wenig. Alhamdulillah. Oha, che è sto navot. Verkackt, Alter. Easy. Easy, all good. Easy. Es hat noch zwei Spiele. Bravo, Lindy. Ah, gewusst. Ich kann nicht, weißt, ich kann nicht wollen fest am Schluss, weil ich Angst hatte, dass Yeah, sie dann, dass sie I hope so. ausbricht. Ich glaube, der Matteo hat sich nicht getraut, wirklich so den Stoß am Schluss zu geben, weil er das Gefühl hatte, es rudert irgendwie aus und der Wagen gewackelt und kommt nicht richtig an. Ja, es ist, wie es ist. Bleiben die Karts aber stehen? Ja, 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 ja. Ja, jetzt haben wir einfach den Welschen einen riesen I'm Block. afraid of the Ich reg mich einfach für mich selber. Fida Joris pleinamaing, que è bun. Tu sei alla vittoria. Ja, no, qua e qua. So, ussa nus. Oh mein Gott, okay. Oh. Wow, emprender or digl sbagls da tschels e plazzo Eva perfectamaing ainten chesa. Also tier emprem giug vein giu cletg, nus vein buc tscheiver sco emprem, schi vein mirar giu in tec la tactica sco els han tuschau. Pretty in Pink, uscheia voi anavant culs Tessinès. Renato para da lascher or tot sia rabgia dallas davosas challenge seceri. Brava Gius! Ma chi ho pi da manevel? Ticino? Rumantschs? Che è il geo? Ho il bitten gia? Sascha fas tu sche bagn e sclaresce la situaziun. Quelle épreuve! Félicitations, c'était très serré, mais on a un gagnant et c'est les Romanches. Félicitations, bravo les Romanches. Deuxième, les Tessinois, vos premiers points. Forza Ticino! Forza Ticino! Ole, ole! Buongiorno. Sono un ladro di fiori. Ciao, sono Renato Torre, ho 21 anni. Io sono molto ambizioso in tutto e quando qualcuno mi dice no, tu non puoi farlo, allora lì esce fuori la mia parte competitiva e devo dimostrare che è il contrario. Sono qui per rappresentare la Svizzera italiana a Fight for Flags. Très fier de vous, je suis très fier de vous. Les troisièmes, les Suisses romands. Et les derniers, merci pour la participation, les Suisses allemands. Mais il reste deux épreuves. Vous êtes prêts pour la suite? Ok, c'est parti. Also, ich muss mich in aller Form entschuldigen. Nein, schau, das Film ist schnell da oben. Schau, das ist, jetzt verstehst du, was ich meine. Das ist alles, was sie machen. Sie machen einfach nur TikTok-Dances. Und das Traurigste daran ist, sie verdienen etwa 70 Mal so viel Geld wie ich mit dem. Immer alles falsch. Egal, einmal, es tut mir leid, dass ich mein Team enttäuscht habe. Sie haben zwar gesagt, es ist easy, aber ich habe genau gewusst, ich habe sie enttäuscht. Das tut mir leid. Also für mich ist das Beste und gleichzeitig das schlechteste Spiel gewesen, weil wir haben das mal wirklich sind mit Abstand die Letzten gewesen. Mein Name ist Hamida Redzic. Ich trete bei Fight for Flags für die Deutschschweiz an. Ich werde wahrscheinlich nicht jede Challenge selber machen. Ich konnte nichts machen und ich konnte sünneln und die Verantwortung konnte auf mich geschoben werden, wenn wir verloren haben. Darum, I was living my life. Tja, Mila, il proxim gi stos ter crer vidlonder. Hey, ist das Rätoromanisch? Unir ils 25. 25. Mein Name ist Ramin. Wir müssen einfach etwas parat haben, das ich kaputt machen kann. Bei Fight for Flags sind wir da zum Gewinnen. Eben, es ist Rätoromanisch. Was macht das da? Meine Verschwörungstheorie bewahrheitet sich. Die ganze Sendung hier ist eine riesige Werbesendung für die rätoromanische Sprachgegend in der Schweiz. Überall, wo wir sind, plötzlich ist ein Beton-Kunstwerk am Boden in eurer Sprache. Es hat auch noch anderes. Auf einmal, Es hat auch noch sie Deutsch. gewinnen jedes Game. Es hat auch noch Deutsch und Französisch. Hör doch auf. So, ussa vez bein lamentau avonda. Et concentrei scorts sez dis. Ok. Ja, questa gira una corsa, mira. Geil! Io sono mai con i scooter. Quei è easy peasy, empermess Joris. Les amis, début de cette deuxième épreuve. Alors vous l'avez vu, on va partir sur une course. E cun i trottinett è franc nin problem. Ma i dat per reglas. Scumandò è da deger giu coi pe, tuccir aint oters, ecr enavos et i davos gudogna. Vous êtes éliminés. Allez, bonne chance. Prima pratica il più plaun, san sei feina gaschoia. I crei ossa è proprio to cler. Sche l'ora de tot, ma plan sia. Oh, fuck! Sono caduto perché mi sono venuti in mezzo quelli dei Romanci, mi hanno bloccato, ho dovuto lasciare il coso e si è spento. Happens. Per fortuna Renato è il penultimo, quindi incrociamo le dita. No! Right. No! Non erano tornati indietro, dai! Boh. Oh, forsa tuttegna betg schi easy. In siva l'oter croda or. Chi chi vo plan, vo san. Quei painsa quinta in nos e-scooter rookie Joris. El è scu sagon davos tar l'arrivada. Let's go! Let's go! La ville! Ciao. Ja, ciao Jamie, sei nervos, giu leu inaga. Ja, ciao, sei giu leu nervos. Per quello sento ciao io faccio una curva bia più grande, io vesto fare la bia più pincia giu leu. Aber ja, ciao chi prende no el. Grandios, el è stata la prima a essere con la scooter. E guarda in vo, è sul lame scooter, va ora guarda in vo, Joris, calmischem, all'ultim da tots là. Na krass, man, hey. E va e va il più pleu chi va, va tut nervosa da dina. E puspè en caos. La situaziun è betg clera. Also Jamie ist draußen. Jamie ist draußen? Ja, ja, Jamie ist draußen. Dann sind wir zweit? Ja, ja, wir sind zweit. Ed era giusto da spera. Els schiris deciden, che vuoi fare? We see the cameras. Bon, en fait, j'allais commencer à aller en arrière, j'ai soulevé la roue et j'étais comme ça. Du coup, je suis allé tout droit en vrai. On verra sur les caméras, mais je pense que j'ai gagné en vrai. Je pense que j'ai gagné. Recap! Slow-mo! Che savenza gugent far? Chi chi vo be crecr, sto vasecr. Fin de cette deuxième épreuve, je vois des visages fermés, je vois des visages tristes. Je crois qu'il y en a certains qui n'ont pas totalement compris les règles. Mais on a un classement final. Dernière position. Je suis très triste. Les Tessinois, on peut quand même les applaudir. Ça va? Non. Ça va, non? Troisième position. Deuxième place. Les Suisses allemands, félicitations. Et encore une victoire des Romanches avec 4 points, bravo! Certins che han che ben buca reglas, fatg tuttina, ja sai bo. Aber nus han gudignau, nus essan puspei per puncts. Oz nu craja che nu vain merità il gudogn. Also oz vess eu dat als Romos il gudogn, Jamie dirà sco ultim. Also io avevo viu che els Romos han fatg sbagl. Questo è. E vess qui adesso la plazza, 3 punti füssen er stat super, ma e non less dir che des foss ci des tut tut davent. E io guardevo schon ora che füss inavant. Il reste encore une épreuve, donc rien n'est joué. Allez, c'est parti pour la troisième épreuve. Pils Rumantschs ei enfin ussa ir stupent. Els han gudagnà mintga di enfin ussa. E n'è da vurdar che surpresa chi's spetga. Na, quei beer pong. Big Beer Pong, tots giogan encunter tots. Chi chi conosce betg i va per eliminar tots els teams cun trer ballas ant ils butschins dils adversaris. E chi chi ho davos anc minimum en butschin gudogna. Mincha equipa ho ena persuna chi teira la balla, ena chi va per ella e dus persunas chi doschan ils butschins. Ussa oni però igl emprem 5 minutas per far allianzas. I want you to make point. So let's eliminate the Germans first. En plus, ça me fait chier parce que c'est les plus faciles à détruire. C'est les plus Ok. faciles. We have a deal. But I'm honest. Man hat sich dürfen verbünden in diesem Spiel und es hat Abmachungen gegeben. Jau seschau emma sin nuot, jeu savevel che vai da trer els bals, e perquei jeu hai detg, jeu fai mo quel che miu team gi a mi da far. Wir haben besprochen, wer wo reinwirft. Und es ist wie so von der Punkteverteilung auch klar gewesen. Dass Rumantsch gar nicht mehr wegzubekommen ist von ihrem ersten Platz. Darum ist wie für alle klar gewesen, auf die müssen wir gar nicht gehen, es bringt jetzt nichts. Also besser verbinden wir uns mit ihnen. Und weil das welsche Team Rumantsch noch hat können aufholen ist eigentlich klar gewesen, sie gehen gegen sie. Pour moi, nous, on avait déjà une alliance, une certaine alliance avec les Romanches. Et notre stratégie, c'était d'éliminer les Allemands, les Suisses allemands en premier. Je m'appelle Catherine André, j'ai 22 ans et je représente la Suisse romande à Fight for Flag. Je suis personal trainer. La Suisse allemande, ils peuvent être redoutables. Ok, vous êtes prêts? 3, 2, 1, vous pouvez lancer, go! Oh wow! Oh! Ja, und dann hat es angefangen. Und ja, ein Team hat sich nicht an die Abmachung gehalten. Und ich habe halt wie nicht ganz verstanden, wieso, weil es hat ihnen nicht mal etwas gebracht. Darum war es wie klar gewesen, es ist einfach evil. Nus enzaco setschentau sin chi che nus mein emprem, e zaco tuttina buca capiu in l'auter, perquei hey, buc ja. Magnifique! Encore! Ah! Encore, Normalo! Encore! Swiss Master! Ah shit! Oh, ball! L'ho messa, l'ho messa! Bruder! Fick mein Leben auch. È dentro! That's our ball, that's our ball, that's our ball, that's our ball, yo! Bro! That's our ball, man! He already capped. Oh, ball! It's our ball! Ussa ei propa fitg legher e vegn cumbattia per mintga balla. Ma hey, angal ti sapches, las ballas toccan a tots sei podest. Mein Leben! Alle, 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 alle! Jawohl! Come on, Neune, come on, hey, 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 hey! Til team svizzer tudestg e Romans croda en butschin siva tschel or. Sa mère la pute! Elle veut pas rentrer, hein, s'il te plaît. Komm schon, komm schon, wir sind hure nah, Bro! Alle, Gio! Nein! Allianzas am vegni no, il quint della Svizra tudestga è BCC. Rumantsch haben uns richtig gefickt. Allora croda eri davos baregl dils Romans. Ich habe einen Ball in die Fresse bekommen und wir haben verloren. Oui, la vie est très dure, n'est-ce pas? Go, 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 go! T'es sûr que tu veux que je... Oh! Là, c'est bon! Che cazzo? It's over. Ossa stat angal plei butschin dils Romans. Davo la challenge sun simplamaing tuots its wuff vi pro la bühna. We see that. Yeah, yeah, we see that. Ich bin fast am Schlägeln. We broke our alliance. Wir haben gemeint, sie gehen zuerst auf die Fais-le, c'est Ramin aussi, il est descendu, hein, si jamais. Romanski is talk in the front, in the back they snitch. Nah, what the fuck is going on? No, he cannot. He cannot. Mais je capte pas, ils disent que j'ai triché. Triché en quoi? Ich finde es wahnsinnig lustig, wie ernst die Leute die ganze Geschichte nehmen. Alle Kamerateams so, fünf Boomstecken so oben drüber, alle auf der Plattform am Schreien, hinten so der große Franzose. Das hat er gerade wirklich die Chance von seinem Leben vergeben. Die, der Ramin und Eva sich am Anschreien. Für das sind wir ja am Reden gewesen. Wie hast du das können meinen? Wir am Durchdrehen, in Fass rein am Schützen. Es war Krieg. Gewesen. Was mich auch gestresst hat, ist, die eine von ihnen kommt an die Plattform an und ich sage so, hey, was ist das gewesen? Wieso habt ihr euch umentschieden? Irgendwie so. Na simplamaing fat qua che eu creva che nos team ha fat jo. So let's eliminate the Germans first. Und da hat es mir voll ausgehängt. Nein, nein, nein. Sag jetzt die Wahrheit. Lügst du jetzt oder machst du vor der Kamera? Da bin ich, ja, da habe ich ein bisschen rumgeschrien. Ich ha, ja, ich habe mich aufgeregt. Là es simplamaing muossà che noi sun umans cun bleras emoziuns chi ston x ven einfach ora. I don't want to cheat. I You did not, I know. The only one I would assume that could cheat is one team I Ed era in quel moment occupà cun üna altra dispita. Ma Cesa, es sun seconds, questo è easy. Es fa un punct, sossa, es sun terz, es fa Na, un ma punct. fa einfach la scissa, esa nostra discussione non un non un pro non vai rot una regola. Che, che per una? Valeria tocca la balla e lascia croder der c'è. Sch'inchün ha vis, han vis, in schnà nö. Ah, fair play. Questa è la prima dispita aint in nossa squadra, che in quel moment a quai occupà mai e nö tot il rest. Sche ti nu vesses ussa dit quai, cresce tots vessen hey da, no? Con l'amicizia resta sche no guadagnai no nö. Den ha dit, wenn il prüm dice, sono qua per avere un buon tempo. Hai, ma qua può era aver cun cun combatter. Per me è friendship over winning, sorry. Ah, ma questa non fight for flex, non Hi. fight for friends. Ja, ma sorry, man. Bon, c'était une troisième épreuve. Back to the game. Gnins tar la rangaziun. Je sais qu'il y en a certains qui sont contents, d'autres qui sont un petit peu tristes, mais j'ai les résultats avec moi. Dernier, les Suisses allemands. s'il vous plaît. Troisième de cette épreuve, les Suisses romands. T'as pas honte? Deuxième place, les Tessinois. Et la première place, on peut les applaudir, c'est les Romanches. Mais on a des points. Cun quei ch'igl ha do ples fallamaints da reglas vegn trat giu puncts. Valeria tuccia aint la balla ch'ella vess bet da steer ed ils teams Romandie e Svizra tudestga èn Geo e Ramin ies giu dalla plattafuorma. Quel era e bello bia. Damai, quels treis teams perdan in punct. Donc les Suisses allemands, vous allez pouvoir tourner la roue. Chi tocci oz. Ok, game. Ils Svizzers tudestgs eligian il team chi dastga duvrar angal il man debel per la proxima challenge. Wäre dann gleich Romansch. Wenn es der ganz nächste Tag ist. Okay, gut, also ist klar. Alors, quelle équipe? Der Romansch. Les Romanches. High five with the weekend! High five with the weekend! Avant de vous quitter, petit tour du côté du classement général. La survista siva dalla terza challenge da Fight for Flags. Sempre en plaz ils Romans, sei second ils Rumantschs, sei terz ils Svizzers tudestgs e davos è il team tessinese. Et même s'ils sont très très nuls et qu'ils méritent pas, on a les Romands premiers avec 10 points. Even if we suck, we're first place with 10 points. Merci à tout le monde, bye bye. Elias, content? Drovas in hack? Con la prestaziun schon, ma ich crei cun cul team spirit net più schön per moment. Fiss bel sche cattessas spert puspei quel team spirit, perche che la proxima challenge at spetga schon. Da Lausanne alla regiun della Svizra tudestga. Interlaken ist schon mal sehr sportlich für mich. Not for Mama. Io sai che dà un country festival. Non ho la minima idea. Ich crei là da grand potenzial per ir amò als confins. J'espère que c'est pas un endroit qui va encore avantager les Romanches. Il plü grande tema che hanno gnü aint in questa challenge era da far un bungee jump e là sul Verzasca tal n'hai survivü, also da qua in an. So ins en quel cass exclusivamaing far bungee jumping angal alla Val Verzasca? Per la proxima episoda Fight for Flags datti larmas da crocodil e l'egn ni l'oter vegn confronto cun las sias pi grondas temas. I'm like a bird. Ah, ah, I have too much blood in my head.